Вай къоме аьлла лаьара суна бакъволу дехар а деш. Дела везалур, дукха нах ма бац шуна дуьнен чохь вай санна сийлахь гӀиллакхаш долуш. Дукха нах ма байна вайна оха дуьнен чохь. Дукхане гӀиллакхаш ма дайна вайна. Ма хӀаллакдайта вай. Ма даккхийта вайгара тешар дӀа. Ма боркало оцу Делан мостагӀашна, тӀаккха я дин талхо гӀерташ болчу нахана, де шайн доьзалшна Ӏуналла, ма хӀаллакьхилийта доьзалш, цхьаъ бен дац шуна дахар. Цкъа дуьнен чу а ваьлла, цкъа дуьнен чуьра дӀа а гӀур ву. Цул тӀаьхьа мел чӀогӀа со дуьнен чу вогӀу верзавехь, везан Дела, ас Ӏамал йийр яра-кх бохуш, Къуръан чохь дуьйцу-кх Дала, юхаберзабехьа тхо бохуш, дехарш дийр ду шега. Бакъду, коьртах варбанзаш етташ, юха жоьжахати чу а кхуьйсур бу ша. Юхаберза йиш хир йолуш бац, цхьаъ бен доцуш долу дахар хӀаллак ма де.